ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯂꯝꯗꯨꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯂꯔ ꯔꯤꯚ꯭ꯌꯨ ꯇꯧꯒꯗꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯂꯝꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯐꯤꯂꯝꯅꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯗꯥꯏꯂꯣꯒꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯄꯣꯁ ꯇꯥꯕꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯅꯧꯕ ꯇ꯭ꯔꯦꯂꯔ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯃꯣꯏ DVD ꯔꯤꯂꯤꯁ ꯇꯧꯅꯦꯅ 2 ꯑꯣꯒꯁꯇ ꯑꯗꯣ ꯀꯩ ꯌꯥꯎꯔꯤꯒꯦꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯗꯥꯏꯂꯣग ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯕ ꯄꯣꯁ ꯑꯃ ꯇꯥꯕ ꯅꯪꯒ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯕ꯭ꯂꯣꯀꯦꯠꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯝꯇ ꯆꯦꯜꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯦꯗꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯆꯦꯟꯒꯤꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯦꯛ ꯍꯦꯔꯣꯏꯟ ꯌꯥꯎꯗꯦꯀꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯝꯇꯕꯨ ꯌꯦꯡꯒꯤꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯦ ꯁ꯭ꯃꯒꯂꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯁ꯭ꯃꯒꯂꯔ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯁꯛꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯦꯡꯒꯜꯗ ꯁ꯭ꯃꯒꯂꯔ ꯃꯥꯟꯒꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏ ꯗꯥꯏꯂꯣग ꯄꯣꯁ ꯇꯥ ꯌꯥꯎꯅꯦ ꯁꯤꯗ 데뷔다. 파모. 시그나노 강브라 yengu네. 강브라. 강대. 강디에. 카카네. 카카가오. 카카 angawse. Ngasi di yumda laise. Utlare aibu. Tatana mana. Hai pham khangde. Yumda do chin ki banumito. 아이 분식이 과리게 좀에는 칸기가 비렸네. 아도 오직디 좀 메라 라리라 하이번 강tre. 아이기 비랩도기 란바 좀봐. 낭날레 비람. 아이기 분식이 왜 와법니? 강대 아이씨 강대 이샤기 본치보 마통은 칸다바이나 가이바 콤비오 하이노 ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯌꯦꯡꯗꯤ ꯌꯦꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯐꯤꯂꯝꯅꯤꯁꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯐꯤꯂꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯔꯤꯝ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯀꯩ ꯐꯥꯎꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯤ ꯐꯤꯂꯝꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯋꯦ ꯌꯦꯡꯁꯨ ꯌꯦꯡꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯣꯜꯗ 분홍심다 하요게 돌아게 낭낭 농시 아이다 봤어 아유 와예 아이 강방엄 뒤에 아이 분홍심다 디 하요 마탕만 복다 아이 마탕만 복봉 아이 붕아물어 낭낭 시방 농시다 하요 ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯜꯂꯦ ꯐꯤꯂꯝꯁꯦ ꯀꯣꯏꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯤꯔꯝꯃꯅꯤꯅꯦ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ 가이나크라보 아무 꼬이지고 나타가 능 자히도 아마니 레디 융반바디 가야니 나차세 바탱그라니네 행와이 나차는 너한테 부부는 거잖니 군노 아코니 엠레이 셈비우라 아스 능 말로디 팜마자니 karamba juki kau krabahi mangkiba
ꯑꯊꯣꯞꯄꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗꯕꯤꯒ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯁꯁꯦ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯔꯝꯗꯣꯏ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏ ꯍꯤꯜꯁꯤꯅ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯔꯝꯗꯣꯏ ꯃꯥꯜꯂꯦ 시기 마만나네 낙곡대 낙고 뭐 이용이다 불랍래야네 싹시가 Hey, nang kondong wow itu kayak gini. High heels kain. Nang mangare lagi kakak. Hey big fan biar. Nama di kiri pange. Ha, ikai besi singling nang takar bonang bo. Lan kreso igre hagi di leti tenan. yang ngangi he nupa ni kaina yare nang big phanga bana tro lingo video jam film jam nungai do male asina taba mamangi trailer du dana phi phauringai da nangna nuksi hai da jam wai tawraga mathang opok ta har gen ha ne sidana yam thamoi sok na wan sigi sin jina thamoi ji pukai gan do male adu yam jingning ngi si film je do film je sound da kitang chatpa khotpa gi sound da kitang chana daba di khong thang bagi makhon ga chana do kitang yaw do kasu kai de ai si film jam jingning mene do thok pa ga yeng ni do mayam video je faje de do makha da comment tawbiramo aduga kai comment kari review to honingi habadu su makha da comment tawbiramo mayam gi thogal mapung phana tawba ngam boi jage ngasi go ina di pumna mapu panthoibana amuka na khurumjari